morning Philippines, iti daytoy a summer wenno bakasyon, uray no nangina iti presyo ti gasolina ken krudo, adala tami digiti agplan-plano ang mapanagpasyar wenno plan-plan wendano sa dino iti sumaruno nga destination wenno mabalin nga pagpasyaran wenno pagbakasyonan. Ada digiti daduma nga kayat da iti mapani jay Boracay, adamet digiti daduma kayat da iti mapani jay Palawan. Ngem iti kinaado digiti isla kada probinsya ditoy Pilipinas, ada digiti mabalin tayo a pagpilian. Ketlo agbirbiro kayo iti mabalin a papanan wenno asideglaeng ditoy Ilocos Sur, intayo nagpasyar ijay probinsya ti Cagayan. Ti Cagayan ket maysa a probinsya ditoy Pilipinas, amyanan nga daya ti Luzon, nagbedngan ti probinsya ti Ilocos Norte ken Apayao iti Laod, Kalinga ken Isabela iti Abagatan ken capital na ket Tuguegarao City. Ket kas tourism destination adomet dagiti may panpanakel ti probinsya ti Cagayan nga tourist attraction akas kumakadagiti napipintas nga kabaybayan, picture perfect nga kabanbantayan, bird sanctuaries, limestone caves, fluvial attractions, museum, historical landmarks ken dagiti century-old nga simbaan. Ti major tourism destination iti Cagayan ket ti Callao Caves iti ili ti Peña Blanca ken ti Basilica Minore ti Our Lady of Piat iti ili ti Piat. Ti Callao Caves ket naideklarar akas National Park babaen ti Republic Act 7357. Daytoy ti pinaka-popular nga kuweba diti Pilipinas a masarakan iti Barangay Magdalo ken Kibal iti ili ti Peña Blanca. Approximately 30 minutes ride manipod Tuguegarao City. Ti Callao Cave ket maysa kadagiti nasurok nga tallugasot nga kuweba nga ada iti vicinity ti Peña Blanca Protected Landscape ken Seacape. Ada iti pito nga chamber na ken naduma-duma nga limestones formation. Ti column, chapel, skeleton, elephant's head, praying angel, rocket lion's head ken dog's head formation. Ti chapel ket iso iti main attraction ti kuweba, pinagbalin dagiti agnane iti dayda nga lugar nga katedral ket adda iti naaramid nga altar na. Saan nga kas karigiti dado mga kuweba ditoy Pilipinas na daras laeng nga mibrokan ti Callao Caves oray no awan iti tour guide. Ti Tuguegarao ti capital ti probinsya ti Cagayan ket iso iti jump off point nga mapan iti Callao Cave. Digiti sa balipay nga kuweba iti Peña Blanca ket ti Jackpot Cave nga masarakan ti Sitio Tumallo, Barangay Kibal, Peña Blanca. Ti may kadwa nga kaonegan nga kuweba diti Pagilian. Odessa Tumbali Cave System. Masarakan iti Sitio Abeditan, Barangay Kibal, Peña Blanca. May katlo nga kaatidugan nga kuweba ditoy Pagilian. Mas mabigbig pay itinagan iti Abenditan Cave. San Carlos Cave. Naibaga nga maysa kadagiti toughest caves ditoy Pilipinas. Ada iti naduma-duma nga chamber iti kuweba, ti maysa ket na panaganan nga ice cream parlor, gaputa dagiti white stalagmites na ket kasla na porma nga na-scoop nga ice cream, iti sa balipay nga chamber na ket iti John the Baptist Chamber. Ti Basilica Minore of Our Lady of Piat ket ditoy iti ayan iti nasuroken nga 400-year-old nga miraculous image ni Our Lady of Piat. Ti imahe ket nagapo manipod Macau, ti original nga nakaikabilan na ket ijay lallo, ngem na i-transfer dagiti Dominicans ijay Piat. Ti ili ti Piat ti Cagayan ket iso iti mawawagan nga Pilgrimage Center of the North. Gapu kadagiti ado nga mapmapan nga deboto ken turista iti dayta nga lugar, aglalo no ngasta nga piyestana iti bulan iti July 1 ken July 2. Dagiti sa balipay nga tourist spot ken interesting sites ijay Cagayan ket ti Sierra Cave ijay Peña Blanca. 20 meters iti kadayuna manipod iti Callao Cave. Ti kadakalan nga challenge mo no sumret ka ket masapol nga agkarayam ka iti nakipet ken nababa nga wangawangan iti kuweba nga naawagan iti Celica Passage. Dagiti attraction iti dayta nga kuweba ket dagiti naduma-duma nga formation nga aglanglanga nga kasla popcorn wenno cauliflower ken nadamet iti stalactites ken stalagmites na ijay. Kamalanyugan Bell ije Kamalanyugan Cagayan.
May sa kadagiti kadaanan nga bel wenno batingaw dito'y pagilian. Nabatingting iti tawen 1595 ket naipan iti February 1987 ni Manila ket nagserbi nga may sa kadagiti attraction iti 33rd International Eucharistic Congress. Calvary Hills iti Igig, Cagayan. 11 nga ektarya nga turod nga nakaikabilan dagiti life-size images iti 14 Station of the Cross. Naarami daytoy iti 1982. Makita met ditoy iti napintas nga view ti Cagayan River, ti kakatitugan nga karayan diti Pagilian. Iti kada Semana Santa ado dagiti deboto iti mapmapan iti dayta a lugar. Cagayan Museum and Historical Research Center iti Tuguegarao City. Dito'y met iti ayan dagiti naduma-duma nga collection iti fossils, artifacts, antiques, artworks, ethnographic, ken liturgical works iti probinsya. Magapit suspension bridge iti Lalo, Cagayan. Kaunaan nga suspension bridge dito'y Asia nga mangkonektar iti umuna nga ken may kadwa nga distrito iti Cagayan nga mapan iti Ilocos Region. Santa Praxedes. Daytoy nga ili ket iso iti gateway nga mapan iti Ilocos Region babayan iti Patapat Bridge. Ditoy iti ayan iti Portabaga Falls. Anglers Mecca iti San Vicente, Santa Ana. Iso iti may bagbaga nga sailfish country of the Philippines. Ditoy iti pakaangangayan iti tinawen nga International Sports Fishing Competition nga iohos babayan iti Philippine Game Fishing Foundation wenno PGFF. Palawi Island, Paradise of the North. Isu iti kadakkalan nga isla dito'y Pagilian nga masarakan iti Santa Ana, Cagayan. Naideklarar akas National Marine Reserve iti August 28, 1994 ada iti total area na nga 7,145 hectares. Gapo iti kinaadayuna ti Palawi Island ket ditoy iti ayan iti 105 species iti ratan ditoy pay iti ayan wenno pagjijanan dagiti songgo, baboy ramo, ogsa, sea turtles ken sanctuary iti naduma-duma nga endemic ken migratory birds. Ti kaamyananan nga paset ti isla ket naawagan nga Cape Engaño iti met tuktok ti turod na ket ditamet iti ayan iti maddaelen nga Cape Engaño Lighthouse. Ket iti met abagatan nga laod ti lighthouse ket ti Engaño Cove. No kayat mo met iti mapanagtrek iti Cape Engaño Lighthouse, masapol nga mangalaka iti tour guide wenno local guide ken amin nga mapanijay ket masapol nga agpa-register iti Ecozone Visitor Center. Adamet dagiti napipintas nga attraction iti Caberia akas kuma iti Lakay-Lakay Lagoon, dagiti rock formation ti Camalaga-on Caves, Claveria Bay, Macatel Falls, ti Pata Lighthouse ken Claveria Beach Resort. Saan nga kompleto iti panagpasyar iti Cagayan no saan nga maramanan dagiti makmakan iti akas kuma iti Pansit Batil Patong originated iti Tuguegarao City, Cagayan, daytoy ket stir fried noodles nga namiksan iti vegetable, crushed chicharon, ken sunny side up nga itlog. Pansit Kabagan. Originated met iti Kabagan ni Isabela nga makita daytoyan kadagiti pansit area iti Cagayan Valley. Daytoy ket stir fried noodles with heavy sauce a namiksan iti crushed chicharon, vegetables, ken naparabawan iti itlog pogo ken nasarangsang nga lechon kawali. At dapay iti pawa, Carabao milk candy ijay Alcala Cagayan, ken ti Cagayan coco wenno hot chocolate. Ket dayta iti travel and leisure tayo itatanga Domingo daytoy ni Bombo Nelia Alibintalanya, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta radyo. Bombo! Good morning, Philippines!